Okay, kalau kamu tengok Facebook Live semalam, Taman Maleha, wah banjir sangat, orang katakan agak kritikal sampai semua orang dipindahkan ke kawasan yang untuk apa tu Dewan dipindahkan ke Dewan lah. Senampak Hopeless juga terlibat bersama semalam. Jadi apa kata sebelum kita memulakan khabaran kita pada hari ini, apa kata kita berdoa terlebih dahulu, kita berdoa untuk setiap kawasan yang ada ataupun yang masih lagi dilanda banjir kilat, ataupun kita berdoa untuk cuaca juga supaya Tuhan terus membukakan jalan. Sebab sangat kesian bila kita tengok situasi-situasi ini, amen. Okay, mari kita berdoa. Tuhan, terima kasih untuk setiap hari yang telah Kau berikan kepada setiap pribadi kami, Bapa Tuhan. Dan Tuhan, pada saat ini kami angkatkan Bapa Tuhan, untuk Bapa Tuhan setiap tempat kami di sini yang dilanda banjir, Bapa Tuhan, agar Kau yang terus menjaga, agar Kau yang terus mengawal, Bapa Tuhan, kerana kami percaya Bapa Tuhan semuanya berada di dalam kawalan Engkau, Bapa. Dan kami berdoa Bapa Tuhan untuk setiap cuaca yang ada juga, Bapa Tuhan, agar Kau terus campur tangan, terus memberikan cuaca yang baik, Bapa Tuhan, agar Bapa Tuhan setiap tempat kami tidak akan dilanda banjir lagi, Bapa Tuhan, agar setiap Bapa Tuhan penduduk rumah Bapa Tuhan yang ada juga, Bapa Tuhan, akan berasa Bapa Tuhan aman, Bapa Tuhan, tidak lagi berada dalam kerisauan juga, Bapa Tuhan. Bapa Tuhan, kami campur tangan, agar Kau campur tangan memberikan damai sejahtera kepada setiap Bapa Tuhan yang Bapa Tuhan terkena banjir, Bapa Tuhan, agar mereka terus bersandar pada Engkau dengan lebih lagi, Bapa Tuhan. Kami berdoa untuk pagi ini juga, Bapa Tuhan, di dalam firman Engkau, agar Engkau terus mengurapi mulut dan lidah Bapa Tuhan, agar setiap yang sesampaikan bukan datang pada diri sendiri, mereka datang daripada pimpinan Roh Kudus-Mu, Bapa, mereka datang pada hikmat kebijaksanaan-Mu, Bapa Tuhan. Tuhan, pada saat ini saya berdoa untuk setiap pribadi kami semua di sini, agar Engkau terus membukakan pintu hati kami, agar Engkau terus membukakan mata rohani kami, telinga rohani kami, Bapa Tuhan, agar setiap firman yang kami dengar bukan hanya Bapa Tuhan sekadar pendengaran sahaja, Bapa Tuhan, tapi biarkan firman Engkau terus Bapa Tuhan tertanam di dalam hati kami, terus bertumbuh Bapa Tuhan, dan juga kami praktikkan di dalam kehidupan kami, Bapa Tuhan. Terima kasih Bapa, terima kasih Tuhan, di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan syukur. Amin. Haleluya. Okey, puji Tuhan, dapat kita lihat sebentar tadi banyak jiwa-jiwa muda yang terlibat bersama di dalam pelayanan kita pada hari ini, amen. Dan inilah generasi penerus yang kita ingin lihat, untuk orang katakan bukan menggantikan senior-senior, tidak, senior-senior tidak tua, bukan tua, tapi kita sama-sama saling memperlengkapi untuk mengembangkan kerajaan Tuhan, amen. Haleluya. Dan juga pada pagi ini, Pastor Daniel dan juga Sis Mina, mereka berada di Sibu. Kalau tak silap saya, Sibu ke Sarike? Sibu. Di Sarike pagi ini, di Sarike pagi ini, mereka untuk memberkati gereja di sana. Selasa semalam mereka berada di Sri Aman, lepas itu mereka pergi kepada Sibu, dan juga mereka pergi kepada Sarike juga untuk memberkati anak-anak gereja kita di sana. Dan juga tidak lupa juga untuk setiap pribadi kita semua di sini untuk menyokong mereka di dalam doa, sebab mereka memandu ke sana, mereka memandu di sana. Jadi kamu pun faham kalau memandu memerlukan tenaga secara fizikal, secara mental. Sebab kalau memandu selama 5 jam, bagi saya tidak sanggup. Betul, saya tidak sanggup. Kalau kamu suruh saya guna bas pun, saya pun tidak mahu. Kalau boleh, kalau pergi Sibu, naik flight saja, 30 minit sampai. Habis cerita, contoh macam itu. So we pray for their safety. Kita berdoa untuk keselamatan mereka, dan juga kita berdoa juga Tuhan guna pakai mereka untuk memberkati gereja-gereja di sana. Amen. Haleluya. Okay, so hari ini kita akan meneruskan siri yang terakhir, yaitu siri doa kami. Doa Bapa kami. Dan hari ini kita berada di dalam tema yang terakhir, yaitu berada di dalam pelindungan Bapa. Berada di dalam pelindungan Bapa. So mari kita buka di dalam Mazmur 91, 1 hingga 16. 1 hingga 16. Kiranya anda tidak memiliki Alkitab secara manual, anda juga boleh membaca bersama dengan saya di paparan skrin ini, ya. Apa kata kita berdiri bersama bagi menghormati firman Tuhan. Semua masih bersemangatkah? Puji Tuhan. Okey, mari kita baca bersama. 1, 2, 3. Orang yang duduk dalam lindungan yang maha tinggi dan bermalam dalam naungan yang maha kuasa akan berkata kepada Tuhan, tempat pelindunganku dan kubu pertahananku, Allahku yang ku percayai. Sungguh dialah yang akan melepaskan engkau
dari jerat penangkap burung, dari penyakit sampar yang busuk. Dengan kepaknya ia akan melindungi engkau, di bawah sayapnya engkau akan berlindung. Kesetiaannya ialah perisai dan pagar tembok. Engkau tak usah takut terhadap kedahsyatan malam, terhadap panah yang terbang di waktu siang, terhadap penyakit sampar yang berjalan di dalam gelap, terhadap penyakit menular yang mengamuk di waktu petang. Walau 1,000 orang rebah di sisimu dan 10,000 di sebelah kananmu, tetapi itu tidak akan menimpamu. Engkau hanya menontonnya dengan matamu sendiri dan melihat pembalasan terhadap orang-orang fasik. Sebab Tuhan ialah tempat perlindunganmu, yang maha tinggi telah kau buat tempat pertuduhanmu. Malapetaka tidak akan menimpa kamu, dan tulah tidak akan mendekat kepada kemahmu. Kepadamu untuk menjaga engkau di segala jalanmu, mereka akan menatang engkau di atas tangannya, supaya kakimu jangan terantuk kepada batu. Singa dan ular tedung akan kau langkahi, engkau akan menginjak anak singa dan ular naga. Sungguh hatinya melekat kepadaku, maka aku akan meluputkannya, aku akan membentenginya, sebab ia mengenal namaku. Bila ia berseru kepadaku, aku akan menjawab. Aku akan menyertai dia dalam kesesakan, aku akan meluputkannya dan memuliakannya, dengan panjang umur akan kau kenyangkan. Amen. Dipersilakan duduk. Haleluya. Jadi kita lihat di dalam siri doa Bapa Kami ini, kita percaya bahawa doa adalah penting di dalam kehidupan sebagai seorang Kristian. Betul? Seorang anak Kristian tidak akan dapat hidup tanpa doa. Sebab doa merupakan satu cara untuk kita berkomunikasi bersama dengan Bapa di syurga. Betul? Seringkali kita katakan doa bukan hanya merupakan satu arah tuju saja, satu hala saja. Tapi doa memerlukan dua hala tuju, di mana kita menyampaikan isi hati kita kepada Tuhan. Pada masa yang sama juga kita perlu mendengar apa yang Tuhan inginkan di dalam kehidupan setiap pribadi kita semua di sini. Amen. Jadi apabila saya membaca dalam firman Tuhan ini banyak menegur saya secara pribadi. Kerana firman Tuhan ini, ia sekali lagi menyatakan bukan semua orang Kristian akan menerima janji ini. Kenapa? Sebab di dalam Mazmur 91 ini hanyalah tertuju kepada setiap anak-anak Tuhan yang berseru kepada nama Tuhan Yesus. Yaitu anak-anak Tuhan yang sentiasa menjalinkan perhubungan yang intim bersama dengan Tuhan. Persoalannya di sini, berapa ramai kita semua di sini yang meluangkan masa doa bersama dengan Tuhan? Adakah setiap saat? Adakah setiap menit? Adakah setiap jam? Adakah setiap hari? Ataupun adakah orang katakan seminggu melangkah seminggu? Jadi berapa kerapkah kita berkomunikasi bersama dengan Bapa di syurga? Itu persoalan dia. Berapa kerapkah kita membaca firman Tuhan? Itulah persoalan dia. Dan berapa kerapkah, dan berapa aktifkah, berapa proaktifkah kita melakukan firman Tuhan? Amen. Memang manusia memiliki kelemahan, tapi kelemahan kita dilengkapi oleh kuasa Tuhan. Sebab Tuhan berserta dengan anak-anaknya yang sentiasa datang kepada dia. Sebab itu di dalam Mazmur 91 ini hanya tertuju kepada anak yang ingin mencari wajah Tuhan dengan lebih lagi. Amen. Berapa ramai kita semua di sini yang betul-betul ingin menjalinkan hubungan intim bersama dengan Bapa di syurga? Haleluya. Apabila kita datang kepada Tuhan dengan berdoa, dengan membaca firman Tuhan, makanya kita akan mengerti apakah isi hati Tuhan kepada setiap pribadi kita semua di sini. Amen. Kalau kita tidak membaca firman Tuhan, maka kita tidak akan mengerti ataupun kita tidak akan tahu apakah panggilan Tuhan dalam kehidupan setiap pribadi kita semua. Amen.
Haleluya. Okay. Jadi Yesus mengajar kepada murid-muridnya berdoa melalui doa Bapa kami. Saya rasa doa Bapa kami ini bukan lagi sesuatu yang asing bagi kamu dan saya. Amen. Apa kata kita baca sekali lagi untuk kita diingatkan doa Bapa kami ini sekali lagi dalam kehidupan kita. Karena itu berdoalah demikian. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah namamu. Datanglah kerajaanmu, jadilah kehendakmu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya. Dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Kerana engkaulah yang mempunyai kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Jadi hari ini kita akan fokus kepada ayat ke-13 di mana ia mengajar setiap pribadi kita semua di sini untuk terus bergantung kepada Tuhan supaya tidak membawa kita ke dalam percobaan tetapi melepaskan kita daripada yang jahat. So ini adalah fokus kita pada hari ini, yaitu berada di dalam perlindungan Tuhan. Okay, berada di dalam perlindungan Tuhan di sini. Jadi tidak ada manusia yang bebas dari masalah. Siapa yang tak ada masalah dalam kehidupan? Saya mau belajar daripada kamu macam mana tak ada masalah dalam kehidupan. Setiap orang memiliki masalah. Betul? Setiap orang memiliki masalah. Saya pun memiliki masalah. Baru saya menimpa saya pada malam semalam. Nenek saya baru meninggal pada malam semalam, tengah malam. Okay? Dan dia akan dikemumikan pada hari Rabu ini. Jadi kalau kamu rasa pada pukul 12 lebih, apabila mendapat berita bahawa nenek saya meninggal, saya pun sedang berfikir, perlukah saya datang ke gereja besok, yaitu hari ini. Dan sehati saya katakan, tidak boleh, sebab kamu berkhotbah pada hari ini. Okay? Tidak orang yang boleh ganti sebab terlampau last minute. Kalau saya bagi kepada pengkhotbah-pengkhotbah yang lain, saya faham perasaan dia kalau terima khotbahan last minute. Sebab khotbahan kita perlu sediakan. Okay? Orang katakan beberapa hari ataupun berminggu. Sebab bukan semua pengkhotbah dapat terima. Okay? Dapat terima case last minute. Contohnya saya, kalau kamu bagi saya sejam sebelum saya berkhotbah, kamu bagi saya last minute, memang saya tak dapat. Okay, sebab khotbahan bukan karunia saya. Tapi kalau kamu suruh saya praise and worship untuk last minute, saya boleh bersedia dengan cepat sebab saya tahu bagaimana untuk settlekan dalam Tuhan secepat yang mungkin dan pakai idea secepat yang mungkin, contoh macam itu. Amen. Tapi saya tetap puji Tuhan. Sebab Tuhan masih lagi memberikan saya kasih karunia dia untuk berada di atas tempat ini. Untuk saya menyampaikan firman-Nya, sebab saya percaya Tuhan sentiasa baik dalam kehidupan saya. Setiap perkara yang terjadi adalah mengikuti rencana dia. Amen. Haleluya. Jadi setiap pribadi kita semua di sini, tidak manusia yang akan, orang katakan, bebas daripada masalah. Dan setiap masalah ini, apabila setiap pribadi kita semua belajar untuk menghadapinya, ia menjadikan kita memiliki sesuatu pengalaman. Amen. Dan pengalaman inilah adalah merupakan satu kunci yang sangat berharga untuk setiap pribadi kita semua di sini untuk mengajar kita untuk menjadi manusia yang lebih baik. Untuk mengajar kita untuk menyerupai Yesus Kristus. Sebab itu saya katakan perjalanan kita bersama dengan Tuhan adalah sangat penting untuk kita berdoa, meluangkan masa bersama dengan Tuhan, dengan membaca firman Tuhan juga, supaya kita mengerti, memahami, dan juga kita tahu apakah itu firman Tuhan dalam kehidupan setiap pribadi kita semua. Amen. Okay, dan firman Tuhan itulah yang akan menjadi pegangan kita kemana saja kita pergi. Okay, kita percaya Tuhan tetap beserta dengan setiap pribadi kita semua. Sebab Tuhan tidak pernah meninggalkan anak-anak dia. Amen. Seperti mana ibu bapa kita pun secara duniawi ini tidak akan pernah meninggalkan anak-anak dia. Amen. Haleluya. Okay, jadi pengalaman hidup dia mengajar setiap pribadi kita semua bahawa ketakutan tidak akan dapat menghapuskan masalah. Mau tidak mahu, kita mesti untuk menghadapi. Jadi dengan berita baiknya di sini, bagaimana kita dapat menghadapi setiap masalah dalam hidup kita, yaitu kita sentiasa datang kepada Bapa di surga. Amen. Tidak tempat lain yang lebih aman berada di dalam hadirat Tuhan.
Di sisi isteri saya pun tidak akan dapat memberikan damai yang seperti mana Tuhan dapat berikan kepada kehidupan saya. Contoh macam itu. Sebab itu orang katakan, it is very important untuk katakan, love God more than human. Okay, mencintai Tuhan lebih daripada kita mencintai manusia. Amen. Haleluya. Okay. So sebenarnya pada saat ini kita melihat apakah perkara yang perlu kita untuk berada di dalam pelindungan Tuhan. Yang pertama adalah ajakan Tuhan untuk kita berada di dalam pelindungannya. Kalau kita melihat di dalam Mazmur 91 ayat 1 dan Mazmur 91 ayat 2. Wow, kalau kamu lihat metafora ini, orang yang duduk dalam lindungan yang maha tinggi dan bermalam dalam naungan yang maha kuasa. A very powerful words. Duduk dalam lindungan, okay, dan juga bermalam dalam naungan. Macam mana kamu mau bermalam dalam naungan Tuhan? Okay, so kita dapat lihat di sini yang merupakan sesuatu kerinduan untuk kita datang kepada Tuhan, untuk kita berada di dalam hadirat Dia. Amen. Kalau saya dulu waktu muda, sekarang tua tak perlu tanya seberapa umur lah. Okay, kalau dulu semasa student, saya sangat suka datang kepada Tuhan pada jam pukul 4 pagi. Bila roommate saya tidur, pukul 4 pagi itulah saya berdoa. Sampai pukul 5 pagi itu. Kalau musim puasa, itulah masa kita untuk mengempiskan perut. Orang katakan berpuasa bersama. Okay, pukul 4 pagi orang sahur bersama, okay, kita pergi. Kami punya grup, kami pergi ke kantin bersama. Dan kami start puasa. Dan pada waktu itu kami mulakan, orang katakan tiap tahun lah, waktu student, kami akan mula doa dan puasa selama mereka berpuasa habislah, contoh macam itu. Kami berjaya juga lakukan. Okay, so kita lihat Tuhan ingin mengajak setiap pribadi kita semua di sini untuk terus rindu datang kepada Dia. Amen. Untuk sentiasa datang kepada Dia. Pernahkah orang katakan, kenapa kamu boleh buka TikTok selepas bangun tidur dengan lebih lagi daripada kamu buka Bible? Betul ke tidak? Tidak perlu tuning jari lah. Saya sendiri pun sama. Kalau saya pergi tandas pun, isteri saya tahu saya akan bawa telefon masuk dalam jamban, buka TikTok. Tengok TikTok semua macam itu. Okay. Bila kita fikir kembali, betapa kuatnya kuasa TikTok ini boleh menarik kita daripada apps Bible itu. Betul? Okay. So setiap pribadi kita semua di sini boleh evaluate kembali kehidupan kita. Pada waktu pagi, apakah perkara pertama yang kita lakukan? Memanglah buka mata kan. Orang kan buka mata, mandi, everything. So, what is the first thing that we do? Adakah kita membaca firman Tuhan ataupun adakah kita berdoa? Jadi saya ingin encourage setiap pribadi kita semua di sini. Sekali lagi di dalam Mazmur 91 ayat 1 hingga 2 ini mengatakan, membawa setiap pribadi kita semua kembali untuk masuk ke dalam hadirat Tuhan. Semalam sebagai tahu dengan live group kami, sangat puji Tuhan lah, semalam live group kami di Kampung Rembus, ada seorang datang dan mabuk Roh Kudus. Kalau mabuk Roh Kudus tu maksudnya kalau di kampung dah mabuk lain dia ikut kami berdoa, dia ikut kami memuji dan menyembah Tuhan. Okay, so saya bagi tahu dengan live group member kami, kalau dia masih mabuk dan masih lagi memuji dan menyembah Tuhan dan berdoa, maksudnya orang ini betul-betul berkerinduan untuk datang kepada Tuhan. Okay, sebab walaupun dia tidak sedar apa yang dia lakukan, tapi dia tetap memuji Tuhan. So that means memang dia mahu memuji dan menyembah Tuhan dalam kehidupan sebenar dia. Okay, so tidak ada salah next time kita memang mau pergi reach out kepada orang tersebut. Okay, so semalam puji Tuhan. Okay, sekali lagi sebagai tahu dengan mereka, apa kata kita mulai hari ini kita perbaiki kehidupan kita hari demi hari, walaupun sesaat pun carilah wajah Tuhan. Amen. Walaupun sesaat pun cari wajah Tuhan. Bagi yang berjauhan dengan keluarga, kalau kamu call keluarga kamu, walaupun seminit pun, apa perasaan keluarga kamu bila terima call kamu? Rindu? Sangat happy? Sangat happy. Dulu bila saya berjauhan dengan bapak saya, bila saya berada di Sabah, saya boleh bercakap dengan mamak saya selama 2 jam dalam phone. Kalau bapak saya 5 minit saja. Contoh macam itu. Itu guys is like that lah. I don't know why. Okay. So bila bercakap dengan mamak, selama 2 jam. Bila pas dengan bapak 5 minit, done.
Contoh macam itu. Okay, tapi sekarang lain cerita lah. Kalau sekarang bercakap dengan ibu bapa, saya bercakap dengan lebih lama lagi. Okay, rindu untuk membawa mereka keluar, rindu untuk memberkati mereka, rindu untuk pergi ke rumah, contoh macam itu. Jadi saya harap begitu juga perasaan Bapa di syurga melihat kepada anak-anak dia. Walaupun sesaat pun kamu mencari wajah Tuhan, Tuhan sangat bersuka cita. Amen. Tuhan sangat bersuka cita. Even that 1 second, bila kamu datang kepada Tuhan, I tell you, God is pleased with you. Tuhan sangat rindu untuk anak-anak dia spend time dengan dia. Amen. Kadang-kala tak perlu bercakap pun, hanya duduk diam, close your eyes, datang kepada Tuhan. Tuhan, ini saya. Datang saja. Jangan pula kamu datang dan kamu terbangun pula the next day. Siapa pernah buat macam itu? Saya pernah dulu waktu masih muda. Okay? Jadi ini merupakan ajakan setiap pribadi kita semua untuk terus memberikan diri kita. Try your best untuk menjalinkan hubungan bersama dengan Bapa di syurga. Amen. Okay? Kalau kamu tidak faham bagaimana untuk berdoa, okay? Cara kita bercakap macam ni pun okay. Tak perlu bagi tahu Tuhan. Semalam saya pergi kepada taman yang sungguh indah. Okay, saya rasa saya mau pergi berenang. Okay, kolam boleh saya renangi. Boleh saya orang katakan renangi. Contohnya macam itu. Tak perlu bertele-tele. Cakap Tuhan, ini saya. Ini apa yang saya buat hari ini. Kamu rasa okey ke tidak? Just talk to God. Saya ada satu habit setiap pagi. Saya akan list down dosa saya. Macam semalam saya sudah caci orang, saya sudah maki orang kan. Hari ini saya akan cakap, Tuhan semalam saya memaki orang ini, bla bla bla. Tuhan ini, saya list down setiap pagi. Sebagai tahu Tuhan untuk minta pengampunan. Just do whatever that you think, kamu mau datang kepada Tuhan, kamu buatlah. Amen? Okay, bagi tahu orang di sebelah kiri kanan kamu, mari masuk ke dalam Tuhan. Bagaimana kita boleh berada di dalam perlindungan Tuhan? Ia merupakan sesuatu yang indah. Okay, poin yang kedua, kita nampak di dalam peneguhan dia kepada setiap anak-anak dia di sini. Tuhan tidak pernah lalai dengan janji dia. Tuhan tidak pernah lalai dengan janji dia. Tuhan sentiasa menepati janji dia. Amen. Bagi saya rasa kehidupan saya sangat menarik. Saya sering kali kaitkan kehidupan saya seperti Daud. Sampaikan kereta Alza, saya pun saya namakan sebagai David. Betul. Sebagai David. Everybody ask me, kenapa kamu namakan kereta Alza kamu David? Saya ada cerita di sebalik dia kenapa saya namakan kereta Alza saya David. Saya sangat puji Tuhan sebab saya berasal daripada keluarga, bapa saya adalah orang katakan is Buddhism dan sebelah mama saya adalah Kristen atas nama. So kalau kamu sudah melayani Tuhan, memang target kamu membawa keluarga kamu datang mengenali Tuhan. Betul? Saya selalu letakkan beban ini di dalam bahu saya, di atas bahu saya. Tapi one thing through proses bersama dengan Tuhan, okay, Tuhan just tell us that you just do your part, the rest saya akan lakukan. Kalau tak dapat, jangan salahkan diri kamu. Contoh macam itu. Dan apabila saya lihat di dalam janji Tuhan, dia tidak pernah lalai. Sebab pada tahun lepas saya punya distrik mereka tahu, saya kehilangan aunty saya. Dan Cun waktu tu kami pergi mission Sunday, kami pergi ke Sri Aman, Sabtu Ahad. Dan Sabtu tu sebelum kami bertolak pada pukul 5 pagi, dia aunty satu dia masak di luar lah, sebab rumah kampung dia masak di luar kan. Lepas tu dia melihat Jembalang. Lembaga. Dia nampak lembaga hitam sedang tengok dia memasak lah. Dan dia ada darah tinggi, everything sound she was shocked. Okay, dia menjerit masuk ke dalam rumah, everything sound ketakutan. Dia memaksa call saya. Dan bila saya dalam perjalanan dari Samarahan pergi ke Stutung area, memaksa call menangis-nangis. Wah, saya rasa ini sangat terrible. Tuhan jangan ambil nyawa dia dulu sebelum saya sampai. Contoh macam itu. Bila saya sampai sana, dan saya lihat dia sangat ketakutan menggigil sampai dia menggigit lidah dia, bibir dia sampai pecah.
Sampai pecah. Kamu tahu bila ada gigit macam tu, dia memang sangat ketakutan sampai dia menggigil. Dan that's the first time my mom asked me to pray untuk mereka dan juga rumah. Contoh macam itu. Sebab seperti mana Yesus di reject tempat dia sendiri, itu juga ketakutan saya di reject dalam keluarga saya. Sebab saya pernah dihalau, orang katakan mama saya bila sebenarnya di KK dulu, kamu tak payah balik lagi lah kalau kamu tidak mau balik. Contoh macam itu. Saya pernah kena halau macam itu. Tapi puji Tuhan sekarang mama saya tak ada apa-apa. Dan sebagai tahu aunty saya boleh berdoa untuk rumah ini dan saya boleh berdoa untuk kamu. Tapi adakah kamu percaya dengan Yesus Kristus? Dan dia cakap dia percaya Yesus Kristus. Dan waktu itu saya pun berdoa untuk aunty saya, untuk dia menerima Tuhan. At the same time juga datuk saya, mak saya dan juga aunty saya paling kecil dan juga cousin saya pun menerima Tuhan Yesus. Jadi pada waktu pagi itu 5 orang menerima Tuhan dan selepas itu aunty saya kembali mengikuti saya sebab dia mau balik rumah saya. Jadi dia balik rumah saya, Claudia pun nampak betapa ketakutan dia. Dan saya mandikan dia, everything sebab dia minta saya mandikan dia. Dan selepas itu kami pun bertolak pergi ke Sri Aman untuk Mission Sunday. Dan malam itu kami video call dan masih lagi keadaan yang sangat bagus, pasti boleh bercakap. Dan bila the next day kami habis kebaktian pukul 12 bila mau makan, my mom call me jangan pergi mana-mana terus balik. Okay, so bila balik sampai rumah dalam pukul 2 lebih dan sesempat lagi urut aunty saya sebab dah sudah memang tidak kenal siapa kamu sudahlah, contoh macam itu. Dan saya tidur sekejap, pukul 4 lebih dia pingsan. Dia pingsan, kami bergegas pergi ke IJN. Kamu tahu lah roundabout Semarahan kan mereka tutup. Mereka tutup. Itu yang menjadi lambat lagi. Dan kami round daripada 8 minit tu lagi, wah memang bergegas lah waktu itu. Dan sampai ke hospital CPR selama 40 minutes. Bila minit ke-35 doktor datang, dia cakap we try another 5 minutes. If no, we just let it go. Okay, saya nampak macam mana doktor CPR aunty saya pada waktu itu for 40 minutes. Dan saya berdoa, Tuhan jangan ambil. Waktu itulah. Tapi Tuhan tetap ambil. Tapi saya belajar untuk tidak menyalahkan Tuhan. Sebab, kamu tahu kenapa? Sebab dah terima Tuhan. Last minute. Dan aku gak nyabat itu. Sebab dia tunggu saya kembali, baru dia pergi. Itu waktu saya lakukan Mission Sunday. You know how God is work? Dia mengikuti rencana dia. Dia terima Tuhan di saat akhir. Dan saya percaya dia bersama dengan Bapa di syurga. Sebab aunty saya dia, orang katakan, dia pun mimpi, dia jumpa aunty saya, dia nampak cahaya yang terang, dan aunty saya suruh dia pergi saja. Tapi saya memang percaya dia bersama dengan Bapa di syurga. Walaupun last minute. Jadi jangan orang katakan, bazirkan masa kamu yang ada untuk Tuhan. Oh, ada air lagi macam di hotel pula. Okay. So, do not waste your time bersama dengan Tuhan apabila kita berada di tempat ini. Selagi kita masih hidup, selagi itu kita cuba sedaya upaya untuk orang katakan, lakukan pekerjaan Tuhan. Amen. Seperti mana kita lihat doa Bapa kami ini tadi, berlindung di bawah naungan dia. Dia mengajak kita untuk datang mendekat kepada dia untuk mengerti akan isi hati dia. Dan ini peneguhan Tuhan untuk setiap pribadi kita semua. Dan apabila simpulkan, terdapat 3 perlindungan yang dia berikan kepada setiap anak-anak yang mencari wajah dia, yaitu perlindungan yang lengkap secara rohani untuk setiap pribadi kita semua. Kamu tidak nampak apakah kuasa kegelapan yang akan mengganggu kamu. Betul? Setiap kali saya mau melayani, mesti saja ada benda yang mengganggu saya. Last 2 years, pergi mission trip, saya kena COVID. Saya juga yang berkhotbah. Hari Sabtu mau pergi mission trip, hari Isnin, saya terkena COVID. Puji Tuhan, distrik saya, mereka sangat baik. Hantar semua makanan. Kamu tahu waktu saya kena COVID tu, mereka mau call bomba. Saya punya
tunang waktu itu belum kahwin lagi. Dia mau call bomba sebab saya close saya punya phone silent. Saya tutup semua pintu saya tinggal satu orang. Saya tinggal satu orang di rumah. Mereka call sampai berkali-kali. Saya bangun jam 12 malam. Baru saya nampak sangat banyak call. Okay, pada waktu itu dan semua ayam semualah everything semua di luar pagar sudah basi sudah. Okay, sudah macam itu. Dan puji Tuhan pada waktu itu juga hari Jumaat saya sudah sembuh. Sabtu kami boleh pergi ke mission trip. Lepas tu last year mission trip lagi ada lagi benda terjadi. Walaupun setiap perkara masalah ini terjadi, do not blame God. Kenapa Tuhan benarkan semua itu terjadi? Sebab dia tahu kita dapat handle. Bagaimana kita dapat handle? Kita bersandar kepada kekuatan dia. Amen. Dan apabila kita mendapat peneguhan Tuhan ini secara pelindungan secara lengkap, kita tidak nampak apa yang berada di persekitaran kita, kuasa kegelapan yang ingin menjatuhkan setiap pribadi kita semua. Sebab itu saya katakan firman Tuhan sangat penting. Kalau kita berpegang kepada firman Tuhan, apapun yang terjadi dalam kehidupan kita, kita tetap percaya Tuhan membantu kita untuk menanganinya. Sebab segala pencobaan-pencobaan yang kamu alami tidak akan melebihi kekuatanmu. Malah ianya juga akan memberikan kamu jalan keluar. Amen. Dan firman Tuhan ini adalah untuk orang yang percaya kepada Tuhan juga. Begitu juga perlindungan secara individu. Apabila dalam ayat 7 hingga 10 tadi mengatakan, tidak satu pun Tuhan akan benarkan syaitan ataupun iblis mencoba setiap pribadi kita semua, melainkan Tuhan itu sendiri yang mengizinkan. Amen. Haleluya. Disebabkan pengalaman-pengalaman inilah yang membuatkan saya untuk terus berpegang kepada Tuhan. I still want to believe setiap ahli keluarga saya akan mengenali Tuhan. Okay. Kalau ada yang tercicir pun, saya tidak akan salahkan diri saya sendiri. Sebab saya tahu Tuhan yang akan melaksanakan semuanya itu. Amen. Dan juga kita melihat perlindungan mukjizat di mana Tuhan sentiasa menghantam malaikatnya untuk menjaga setiap pribadi kita semua. Amen. Okay, berapa ramai kita semua di sini yang mengatakan kita disembuhkan apabila didoakan? Berapa ramai kita semua di sini yang mengatakan Tuhan memberkati keuangan kita apabila kita memerlukan? Berapa ramai kita semua di sini yang kita mengatakan Tuhan sangat menjaga keluarga kita? Amen. Saya percaya setiap pribadi kita semua di sini kita sering kali bersaksi akan kebaikan Tuhan. Tapi adakah apabila kita sudah bersaksi, kita masih ingat lagi akan pekerjaan tangan Tuhan dalam kehidupan setiap pribadi kita semua? Amen. Dulu waktu saya muda, saya pernah baling Bible. Sebab saya sangat marah. Waktu muda lah, orang katakan masih darah panas. Sekarang darah mungkin suam-suam sudah tua sikit. Dulu orang katakan. Sebab itu saya ingin bagi tahu setiap pribadi kita semua di sini, apabila kita mengatakan Tuhan memberkati setiap pribadi kita semua, ingat kembali akan kasih pertama Tuhan terhadap setiap pribadi kita semua di sini. Amen. Setiap orang pernah lari dari Tuhan bila ada masalah. Setiap orang pernah katakan lari dari gereja apabila ada masalah. Tetapi setiap masalah ini at last pun tetap perlu kita katakan selesaikan. Betulkah tidak? Jadi setiap pribadi kita semua di sini tidak akan dapat lari daripada masalah, melainkan kita menghadapinya. Sebab itu kita perlukan Tuhan untuk menghadapinya bersama-sama. Amen. Jadi dalam firman Tuhan Mazmur 91 ayat 3 hingga 13 ini, ianya merupakan peneguhan Tuhan untuk setiap anak-anak yang berseru kepada dia bahwa Tuhan sentiasa beserta, Tuhan sentiasa melindungi. Asalkan setiap pribadi kita semua di sini mahu untuk datang kepada dia. Amen. Sebab itu persoalannya tadi saya katakan, berapa kerap kita datang kepada Tuhan. Amen. So tadi adalah ajakan Tuhan untuk datang kepada dia. Dan dia juga apabila kita datang kepada dia, dia memberikan peneguhan kepada setiap pribadi kita semua. Yang ketiga yang terakhir adalah janji Tuhan kepada setiap anak-anak yang ingin berlindung di dalam Tuhan. So ayat firman Tuhan ini saya rasa sangat luar biasa, sangat berkias-kias. Dia katakan sungguh hatinya melekat kepadaku. Hatinya itu hati kita sebagai anak dia.
hatinya melekat kepadaku. Kalau melekat, kamu rasa senang mau ditanggal? Tidak? Pastikah? Pasti. Okay? Contohnya apabila ada boyfriend, girlfriend, wah hatiku melekat kepada si girlfriendku. Okay? So hatiku tidak akan dapat dipatahkan. Contoh macam itu. Okay? So hatinya melekat kepadaku, maka aku akan meluputkannya. Kalau kamu lihat dalam apa tu orang katakan penterjemahan dalam bahasa Indonesia, apakah maksud meluputkannya? Kalau dalam BM dia apa? Meluputkannya dan dia hancurkan kan? Dalam BM kan? Dia akan destroy. Tapi dalam bahasa Indonesia meluputkannya adalah dia akan melepaskan setiap pribadi kita semua daripada masalah. Okay, melepaskan. Dan juga aku akan membentenginya, yaitu aku akan melindunginya sebab ia mengenal namaku. Kenapa dia katakan membentenginya? Kota benteng, apa kegunaan dia? Sebagai perisai kan? Daripada orang katakan daripada musuh. Okay? Sebab hatinya melekat kepadaku, maka aku akan meluputkannya atau melepaskannya, dan aku akan membentenginya ataupun aku akan melindunginya sebab ia mengenal namaku. Sebab itu saya katakan tadi firman Tuhan sangat penting untuk setiap pribadi kita semua di sini agar kita mengenal siapakah Tuhan dalam kehidupan kita. Menurut kamu, siapakah Tuhan di dalam kehidupan kamu? Adakah Tuhan itu hanyalah sumber orang katakan pembekalan bagi kamu? Tidak. Tuhan lebih daripada itu. Jadi ayat ke-15, janji Tuhan dia katakan, bila ia berseru kepadaku, bila kita berseru kepada Tuhan, aku akan menjawab. Tuhan akan menjawab. Jadi di sini ia memerlukan tindakan praktikal setiap pribadi kita semua untuk datang kepada Dia. Amen. Berapa ramai kamu semua di sini yang suka luahkan perasaan marah kamu kepada Tuhan? Saya sangat suka. Sebab saya jarang mau dapat tempat orang yang mau luahkan perasaan marah. Saya tidak suka pergi pantai sebab angin pantai boleh membuatkan badan saya berangin. Sangat sakit badan, betul. Macam semalam saya punya pekerja, bos, dia cakap, bagus kamu pergi pantai dengan bini kamu, dia cakap, untuk buang stres. Dia cakap macam itu. Saya beritahu dia saya tidak suka pantai. Kenapa? Sebab nanti angin masuk dalam badan saya. Saya cakap macam itu. Betul, saya tidak suka pergi pantai sebab bila saya pergi pantai, the next day saya memang saya akan cepat sakit. Sebab angin masuk dalam badan. Okay? So, saya sangat suka untuk meluahkan perasaan saya kepada Tuhan. Sebab hanya Dia saja yang mengerti 100%. Kalau saya tidak suka orang itu, saya tetap luahkan kepada Tuhan. Walaupun saya tahu itu berdosa. Okay, walaupun tahu dalam fikiran saya sudah bunuh dia. Contoh macam itu. Okay? So, jadi setiap pribadi kita semua di sini tidak apa. Datang kepada Bapa di syurga dengan apa yang kamu ada. Kamu tidak puas hati ke apa, keluahkan saja. Okay? Sebab Tuhan sentiasa akan beserta dengan setiap pribadi kita semua. Dia katakan, aku akan menyertai dia dalam kesesakan. Wow, Tuhan cakap, bila orang berseru kepada dia, dia akan jawab. Bukan sekat itu, dia juga akan beserta dengan setiap pribadi kita semua apabila dalam masalah. Malah, bukan setakat beserta, dia akan meluputkan, melepaskan, okay? Dan juga mengangkatkan kehidupan setiap pribadi kita semua di sini. Amen. Kalau kamu tanya saya, layakkah saya berkhotbah di hadapan sini? Bagi saya sendiri, saya tidak layak. Layakkah saya datang kepada Tuhan? Bagi saya sendiri, saya tidak layak. Tapi disebabkan darah Tuhan Yesus yang sangat mahal, mati di atas kayu salib untuk pribadi saya, Tuhan telah mengangkatkan saya, melayakkan saya untuk datang melayani Dia. Amen. Sebab itu setiap pribadi kita semua di sini, jangan rasa kamu tidak layak untuk melayani. Siapakah kamu untuk menghakimi diri sendiri? Sebab Tuhan telah pilih kamu sebagai anak Dia, maka kamu lebih dari layak untuk datang melayani Dia di dalam segala aspek. Amen. Jadi selepas ini, kalau kamu rasa di dalam gereja apa-apa yang perlukan pelayanan, datang saja, offer. Bagi tahu mereka, saya rasa di depan sini perlukan lagi hiasan lah. Cakap saja, tak apa, nanti gereja akan pertimbangkan, tak ada salah di sini. Amen. Okay, so mintalah, maka kamu akan
Diberi. Okay, seperti mana Tuhan katakan di sini, mintalah, aku akan menjawab, aku akan berserta dengan engkau di dalam percobaan engkau. Bukan setakat itu, aku akan lepaskan kamu daripada masalah, malah saya akan mengangkatkan kamu lebih tinggi lagi di sini. Amen. Begitu juga janji Tuhan yang ketiga. Ini luar biasa. Kamu tidak akan lapar semua hidup kamu. Dia katakan, dengan panjang umur akan ku kenyangkan dia. Wow. Dengan panjang umur akan ku kenyangkan dia. Kalau dulu kamu kenal saya kuruskan. Saya slim. Tapi sekarang semua orang cakap saya membesar sedikit. Bukan besar sedikit, agak membesar. Okay. Kemana-mana saya jumpa developer dan cakap, wow, Adelan, now you getting so, bukan so lah, a bit bigger. Saya cakap a bit bigger. Okay. Bagi saya, boleh lah. Okay, contoh macam itu. Saya dengar isteri saya cuba diet tu 1 bulan, tapi tidak turun juga berat badan saya. Saya pun tak tahu kenapa. Tidak makan nasi tu 1 bulan, tidak turun juga. Saya rasa isteri saya masak terlampau lebih. Contoh macam itu. Tidak. Okay, we try 1 month, tapi tidak berjaya. Lepas tu saya give up sudah. Contoh macam itu. Okay, so kita lihat Tuhan tidak akan membiarkan anak dia berada di dalam kelaparan. Bagi saya, panjang umur akan kukenyangkan di sini, bukan hanya mengenai kelaparan kamu terhadap makanan. Tapi di dalam setiap aspek kehidupan kamu. Dari segi kesihatan kamu, dari segi apa lagi, pelayanan kamu, okay, Tuhan sentiasa memberikan kamu berkecukupan. Amen. Haleluya. Okay, kalau kamu mau jadi kaya, tak ada salah. Boleh. Tapi jangan biarkan kekayaan itu membuatkan kamu tidak mau datang melayani Tuhan. Okay. Bos saya memang sudah boleh retire sudah. Tapi tak boleh tidur. Buat apa? Tiap-tiap malam fikir pasal duit. Tiap-tiap saat fikir pasal duit. Bila saya balik pergi office, duduk depan saya, cakap lagi pasal duit. Ayo, every time money. Mana lagi tempat kamu boleh claim duit? Mana lagi tempat projek kamu boleh claim duit? Oh, sebab company kita kekurangan duit. Okay, dalam hati saya, kamu ingat tempat saya semua pump duit kah? Contoh macam itu. Okay, saya tidak cakap depan dia lah, saya cakap dalam hati saya. Okay. Kamu tanya Cory, setiap petang bila saya sampai office, duduk depan saya, cakap pasal duit, bawa laptop dan lagi, cek satu-satu. Oh, rupanya kita cek lagi masih ada duit banyak lagi. Ayo, buat apa kalau jadi kaya kalau kamu tak dapat tidur? Betul? Hidup berkecukupan adalah lebih baik daripada kamu hidup terlampau kaya tapi kamu tidak aman. Carol Aming katakan apa? Saya tidak perlukan rumah, saya tidak perlukan kereta mewah, saya mahu tidur dengan aman. Dia cakap macam itu. This word memang saya sangat salut dia. Dia sebagai jutawan, dia hanya guna apa? Beza. Dia tak ada hutang kilang dia. Semua produk, semua mesin dia bayar habis sudah. Okay, dia cakap kalau saya tak ada rumah, tak apa, saya boleh tidur di kilang, dia cakap. Jadi this, orang katakan memang satu ikon yang sangat bijak, sangat cerdik. Sangat cerdik. Carol Aming. Jadi belajarlah, bukan setakat dengan Carol Aming, tapi belajar daripada Tuhan. Okay? Dan akan kuperlihatkannya kepadanya keselamatan daripadaku. So this is very important. Apabila kita melayani Tuhan, setiap pribadi kita semua di sini, kita mengejarkan keselamatan kita. Betul? Okay? Kita mengejarkan keselamatan kita. Tuhan tidak pernah membatalkan keselamatan setiap pribadi kita semua di sini. Tapi manusia yang membatalkan keselamatan dia sendiri. Boleh faham maksud saya? Sebab Tuhan tidak akan pernah jauh dengan anak-anak dia. Tapi hanya manusia saja yang mahu jauh daripada dia. Dorongan saya kepada setiap pribadi kita semua di sini. Manusia, kita memang banyak kelemahan. Bila kita rasa kita melakukan kesalahan ataupun dosa, jangan lari daripada Tuhan. Saya ingin mendorong setiap pribadi kita semua di sini datang kepada Tuhan. Amen. Datang minta pengampunan, Tuhan akan mengampuni. Jangan lari. Jangan lari. Saya pernah lari dari gereja. Saya samseng mah. Dulu saya pernah lari daripada gereja 1,5 tahun. Hop keke dulu lah, saya lari betul. Lepas itu Tuhan hantar Florence dengan Jason datang jumpa saya. Itu pun terjumpa di KL waktu saya kerja.
Oh, balik-balik dia orang jumpa saya, dapat nombor telefon saya. I know how hopeless work. Kamu dapat nombor telefon saya, memang setiap hari saya akan dapat WhatsApp. Contoh macam itu. Saya dapat daripada Florence. Dan Florence dah henti-henti, Jason dan Florence dah henti-henti follow up saya bila saya sampai sini, 2014. Okay, mereka berjumpa dengan saya. Satu saja benda ada bagi tahu. Lan, gereja adalah jawapan untuk segala perkara. Waktu tu Hope KS banyak sabahan. Hope KS banyak sabahan. Kamu tak mau bantu saya kah? Kamu tidak kesian kah tengok saya dengan Florence kah macam itu? Banyak sabahan di sana. Betulkah kamu tidak mau tolong? Dan selepas itu, saya tidak layan mereka. Dan seketika, sebab saya masih kerja retail waktu itu, seketika Tuhan menjentik hati saya, Lan, it's time for you to go back. Jangan main hide and seek anymore. Dan waktu pagi itu, saya bangun, saya mandi, saya pergi Hope Kota Semarahan. Saya percaya kenapa Tuhan menghantar angel untuk membawa saya kembali. At the same time, Tuhan melembutkan hati saya. Because God still love me. Sampaikan bila waktu orang katakan di UMS dulu saya pernah couple juga, orang tak tahu. Saya pernah couple juga. Sampai Tuhan bagi tahu, Lan, this is not for you. Betul. Tak sampai seminggu. Lesap. Tak ada sudah. Orang katakan biarkan kita berjalan dengan rencana Tuhan. Amen. Kalau Tuhan masih mengasihi setiap pribadi kita semua di sini, kemanapun kamu pergi, Tuhan tidak akan melepaskan kamu. Amen. Begitu orang sebelah kanan kamu takkan kemana-mana. Sampai lubang jarum tanah itu pun Tuhan tetap cari kamu. Amen. Sebab kenapa? Sebab Tuhan mengasihi kamu dan saya sangat mengasihi. Saya selalu beritahu Tuhan, forgive me. Disebabkan sayalah kamu disalibkan. Disebabkan sayalah kamu disebat. Disebabkan sayalah kamu menerima tomahan semua ini. Siapakah saya kamu sanggup mati di atas kayu salib? Sebab itu dorongan setiap pribadi kita semua di sini. Kalau kita tidak mengerti akan pengorbanan Yesus untuk setiap pribadi kita semua di sini, bagaimana kita mau berada di dalam lindungan Dia? Bagaimana kita mau datang kepada Dia dengan lebih lagi? Jadi setiap pribadi kita semua, mari kita sama-sama datang kepada Tuhan dengan lebih lagi dan kita terus berada di dalam naungan Dia. Amen. Biarpun kita masih lagi orang katakan banyak kelemahan, tapi dalam firman Tuhan katakan melalui kelemahan kitalah kuasa Tuhan dinyatakan. Kalau setiap pribadi kita semua tidak memiliki kelemahan, buat apa kita perlu Tuhan? Sebab semua A+ sudah bah. Betul? Tapi disebabkan kelemahan inilah apabila kita dapat atasi di dalam Tuhan, itulah yang membuatkan kita memiliki pengalaman untuk bersaksi, mengatakan kehidupan kita diubah oleh Tuhan. Dan orang di luar sana akan melihat, wah Lukas, dulu dah macam ni. Tapi sekarang, wah dia sangat lain. Dia sangat lain. Sebab kenapa? Lukas akan jawab, sebab Tuhan yang mengubah kehidupan saya. Amen. Dan saya sangat puji Tuhan, dulu saya tidak rapat dengan bapa saya. I don't like to talk with my dad. Sebab kenapa? Dari kecil sampai ke besar, dia tidak pernah spend time pun dengan kami. Kerja. Sebagai tahu kamu, dan hanya masa malam pun tidur saya, contoh macam itu. Dan saya sangat rapat dengan mamak saya. Okay? Dan tapi sekarang saya sangat puji Tuhan. Bila melayani Tuhan, saya mengasihi bapa saya lebih daripada segalanya. Apapun katakan, okey Pak, Bapak saya mau beli apa, beli saja, ambil saja. Luangkan masa. Setelah saya beritahu isteri saya, wah besok saya mau breakfast dengan mak bapak saya. Okay, besok saya mau pergi breakfast dengan mak bapak saya. Dan setelah saya beritahu isteri saya, apapun yang keluarga kita minta, perlukan, kita berikan terlebih dahulu. Kita berdua tidak apa, nantilah, contoh macam itu. That's why appreciate. Okay, orang di persekitaran kamu semua di sini, amen. Haleluya, sebab kamu adalah kesaksian Tuhan. Apa kata pada saat ini kita berdoa? Mari kita berdiri dan worship team. Mari kita nyanyikan lagu yang terakhir.